Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, terus kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat nikmat daripada Allah, nang mana Allah malam ini masih memberi kita umur dan diizinkan Allah Subhanahu wa taala dengan adanya umur itu kita diberi kemampuan sehat diantaranya, sehingga kita malam ini bisa berkumpul pulang dengan niat dan tujuan kita sama-sama hendak menunaikan kewajiban kita sebagai Islam laki-laki dan Islam babinian, wajib di dalam hal menuntut ilmu. Jadi dalam hal menuntut ini ulama ada menjelaskan itu ada caranya. Lah ada caranya. Artinya samakah kita menuntut, kita mendengar kayak itu nah. Lain. Menuntut itu bujur-bujur kita belajar, lah belajar. Artinya bersambung. Harapan kita kepada Allah, mudah-mudahan dengan kita mengerjakan ini atas perintah daripada yang disampaikan oleh Rasulullah, thalabul ilmi fariidatun ala kullil muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita berataan ini berangkat mengikut daripada Rasulullah, apa yang disuruh oleh Rasulullah, mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dicatat kita ini sebagai orang nang beribadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Artinya tiada apapun dan kita kada mungkin bisa bulik berjumpa kepada Allah pun andai kata kada karena Rasulullah baik tujuan dengan apa nang kita gawi. Makanya kitab ta'lim sebujurnya ini karena jamnya, artinya apa? Itu membahasakan cara, malam itu sebujurnya membahasakan cara kayak apa cara kita beribadah kepada Allah dibahas oleh fikih. Artinya kayak apa cara kita awak kita ini nah beribadah tuh kayak apa caranya, cara nang benar mengikut Rasulullah. Artinya bila mengerjakan puasa, mengerjakan sembahyang, mengerjakan zakat, mengerjakan haji, itu ada caranya dibahas di dalam fikih. Nang mana fikih itu bagian daripada bab ilmu. Ilmu itu kan ada tiga. Ada tauhidnya, ada fikihnya, ada tasawufnya. Jadi fikih itu sebenarnya dalam kitab ta'lim yang harus kita pelajari malam ini itu membahasakan, menganjurkan penerangan masalah fikih apa, masalah ilmu ini apa. Jadi fikih itu cara orang mengerjakan ibadah secara zahirnya, kayak apa uduknya, kayak itu, kayak apa anuknya, secara supaya apa garang apa nang kita gawi itu bujur-bujur maumpat Rasulullah. Nah malam ini alhamdulillah kita mengikut apa yang disampaikan ulama di dalam kitab ini. Kita langsung aja masuk ke bab nama Allah Al-Muta'ali, ya kan? Sambungan minggu tadi lah. Berkata ulama, adalah nama Allah nang ke-78
Jadi Allah itu memiliki asmaul husna, nama-nama nang bagus buat Allah. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala 99. Jadi malam ini nang ke-78 al-muta'ali. Apa artinya ini? Al-muta'ali ini apa? Artinya Allah nang maha tinggi, baik dari namanya maupun segala-galanya. Sang pemilik nama, dialah Allah nang kadada nang martabat nang melebihinya. Nah, pahami bujur-bujur, kalau bang ada martabat lain nang melebihi daripada Allah nih, kadada. Dia nang sangat tinggi karena dia sangat berkuasa. Jadi manusia amun takutan lawan apa-apa, takutan lawan orang sugih minggu tadilah kayak itu lah dikisahkan. Takutan lawan orang nang apa merasa jagau, takutan inya. Atau takutan karena orang berpangkat, takutan inya. Melebihi takutannya itu, tunduk dan taatnya itu melebihi takutannya itu kepada Allah. Melebihi. Allah menyuruh, Allah memerintahkan, lalu disampaikan pulang oleh Rasulullah dalam hadis, dikumpulkan pulang oleh ulama dalam ijma', dikisahkan kayak ini, disampaikan kayak ini, disuruh kayak ini, lebih disuruh mentaati Allah dan Rasul. Ternyata inya lebih takutan taat lawan orang nang dianggapnya berkuasa, nang dianggapnya berkuasa segala-galanya. Apa hukumnya? Syirik. Jelaslah. Kadada sesuatu jua pun di alam ini nang terlepas dari kekuasaannya. Samuan apabila kita memandang ada orang nang berkuasa, lebih kuasa lagi Allah Ta'ala. Bila kita memandang orang itu apa? Hebat lagi Allah Ta'ala. Memandang orang sugih, hebat lagi, sugih lagi Allah Ta'ala. Ada nang maha perkasa, lebih perkasa lagi Allah. Ada orang kisah orang tahu, lebih tahu lagi Allah. Jadi semuaan itu kadada melawannya. Ini disampaikan ini supaya kita ini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pahamlah. Ada apa-apa itu ujar Allah, ayo besarah lawan aku, meminta lawan aku. Jangan memandang nusianya. Berhubungan dengan nama ini Allah berfirman, alimul ghaibi wasyahadah al-kabirul muta'ali. Al-kabirul muta'ali. Ini surah Ar-Ra'd. Artinya dia Allah nang mengetahui nang gaib dan nyata, nang maha besar lagi maha tinggi. Jadi kadang tahunya, kadang nang gaib pun Allah aja nang tahu. Kayak apa aja mau kita kau melihat, itu Allah nang melampaikan. Pahamlah. Jadi amun orangnya itu kada paham juga dia apa-apa, bepadah melihat gaib karamputnya. Pahamlah. Banyak dibahasakan itu rahasia Allah, kecuali Allah nang membukanya itu nah. Dan nang nyata pun Allah nang maha besar lagi maha tinggi. Martabat Allah Subhanahu wa taala tidak ada nang melebihi oleh siapapun. Jadi kadada termasuk apa nang maha nang gaib pun Allah melihat. Kayak apa jar orang-orang alim inya melihat lain. Ini dikisahkan kalau orang alim itu berilmu, setiap punya berilmu itu berartinya kan sudah parak lawan Allah. Lain kisahnya lagi nih. Kalau orang nang parak lawan Allah kasyaf inya Allah langsung nang berhubungan lawan inya kayak itu nah. Namun orangnya mucai buntat kepada melihat dustanya, ada jalannya, kecuali inya memang berhubungan terus baik zahir dan batinnya kepada Allah. Jadi hukum Allah itu lebih tinggi dari hukum siapapun. Nah, di sini kita dituntut, apakah kita lebih mentaati hukum Allah
atau hukum apa-apa. Nah makanya seharusnya ini bubuhan nang bisi peraturan-peraturan dunia ini kan jangan luput pada aturan Allah. Contoh nih, contoh lah, contoh bulan puasa misal, contoh bulan puasa kita disuruh walaupun sunat dianjurkan misalnya nih sebulan aja batadarus ini, lalu keluar peraturan supaya jangan nyaring, jangan mengganggu orang guring. Nah ada bertantangan nang maasi tadi, oh ini aturan anu nih kayak itu. Nah undang-undang anu belah Quran hadis menyuruh kita beribadah lah. Jadi banyak sebutnya tahungkil ini mau dikisahkan, banyak tahungkil. Orang lebih mentaati hukum dunia, hukum nang diolah. Ini bukan membawa kada. Seharusnya pemerintah itu jangan bersalahan dengan hukum agama. Hukum agama itu nang sudah diatur Quran hadis itu jangan dicampur lawan hukum nang diolah hanyar. Contoh orang nikah lah, batasan nikah itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu menurut riwayat menikahi Syaidatu Fatimah Syaidah Aisyah binti Abu Bakar itu umur 9 tahun. Memang kan dikumpul sidin. Nah apakah memang saat ini berarti boleh lah kada kayak itu? Wah ini timbul aturan. Jadi apakah kita 9 tahun itu boleh kada? Maksudnya itu jangan diberi wewenang. Ampun maaf benar begesah. Ini karena kita tampil ini ceramah ini setengah protes. Kalau umur itulah 21 tahun lah, babinian tuh umur 21 tahun hanya boleh nikah lah. Saat ini bisa beranakan tau deh, harap benar dah. Ayo, kenapa harus umur seitu? Ada boleh nikah. Untung-untung ada keadilan di kampung. Pangulu hakun menikahkan diam-diam. Iyalah suratnya berudi. Padahal jakobat aturannya pang nah di kitab nah. Orang aturan agama itu didahulukan. Karena kita ini sebagai orang Islam lah. Nah di sini kita hidup ningali benar dekorasi bertantangan dengan hukum negara. Jadi siapa yang wani aja lagi nenek. Artinya apa? Siapa nang kau mau ambil kesimpulan nang baiknya kayak apa? Ngalih kita mau empatilah. Kita kembali. Jadi kada kau melarang sebenarnya hukum Allah atau kada kau dilarang. Orang nang beriman dengan nama Allah Al-Muta'ali bahwa ia mempunyai keinginan nang tinggi. Keinginan yang tinggi itu yaitu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala atau mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang menghendak ma'rifat lawan Allah, inya mengenal lawan apa kalimah muta'ali ini. Apabila ada keinginan dalam hati untuk ma'rifat, lalu inya beribadah. Ibadahnya itu adalah sebagai usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa janang digawinya berbentuk ibadah. Kalau orang tuh sudah masuk bujur-bujur ma'rifat kepada Allah melewati daripada muta'alli, nyabi ibadah tuh kada ada lain, dianggapnya hanya sebagai berhubungan aja lawan Allah terus. Apa jangan dolahnya dicarinya supaya berhubungan dengan Allah. Berarti inya sudah mendapatkan buah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan muta'alli. Karena sudah mempunyai keinginan yang tinggi, orang mengharap surga atau takut terhadap neraka dalam beribadah, inya masuk mempunyai keinginan yang rendah. Pahamlah? Aku pernah mengisahkan ada seseorang dahulu batakun lawan ini kisah dikisahkan, cuma kisah ini jadi tamsilan ilmu. Orang kisahnya hendak lawan Syaidah Rabi'ah Al-Adawiyah binti Sulaiman Al-Basri. Ujar kita apa? Syaidah Rabi'ah Adawiyah. Jadi hendak, jadi ujar Syaidah Rabi'ah ikam beribadah tuh karena apa? Aku bertakun ikam beribadah tuh nah kepada Allah tuh apa ikam cari, nah apa ikam kehendaki, apa tujuan ikam? Ujan nang saikung aku beribadah kepada Allah itu aku hendak masuk surga. Jar siapa? Syaidah Rabi'ah.
Ujan nang saikung aku takutan masuk neraka. Aku beribadah karena aku hendak masuk surga. Artinya hendak dapat nikmat daripada Allah. Ikambang beribadah kenapa? Aku beribadah supaya jangan masuk neraka. Betakun pulang nang seikung ditakuni oleh Syaidah Rabi'ah, ikambang beribadah karena apa? Karena aku diperintah oleh Allah. Jelaslah. Ujar Syaidah Rabi'ah, lo berjalan naik Syaidah Rabi'ah Adawiyah berjalan sidin. Nang di bawah sidin apa? Banyu lawan api. Sidin berjalan membawa banyu lawan api. Ditakun akan orang. Syaidah Rabi'ah kemana? Berjalan Jasidin. Kenapa membawa banyu? Aku Jasidin hendak menyimbur neraka. Itu bang api itu napa? Pian bawa api kemana? Aku hendak mencucul surga. Kenapa? Supaya orang beribadah jangan munting nintu. Paham lah? Dulu aku mengisahkan itu lah. Malam ini tetamu lah kitabnya lah. Tetamu lah. Dalam beribadah tuh ikam tak hendak masuk surga atau takutan lawan neraka, inya masih mempunyai keinginan nang rendah, pahamlah. Karena apa demikian? Karena surga itu lain Allah Ta'ala, ciptaannya aja, pahamlah. Kenapa ikam kadang mencari keridaannya, hendak berjumpa kepada Allah kaituna? Jadi nang dicari itu beribadah itu mencari keridaan Allah supaya apa? Ma'rifat kepada Allah. Makanya ulama dahulu itu para sahabat berkisah, aku dimasukkan ke neraka kada apa-apa, dimasukkan ke surga kada ada hasilnya juga. Tujuanku sebuting berjumpa kepada Allah gitu orang kayak itu. Siapa lawan siapa? Lawan Rasulullah, habis sudah. Jelaslah. Orang dahulu kayak itu para sahabat, ada aku pengen juga jadinya aku masuk surga, ada takutan juga aku masuk neraka. Kenapa? Apalah artinya amun aku kada ma'rifat berjumpa kepada Allah lawan Rasulullah kena apa aku gitu orang dahulu. Itu inya amun ibadah pang kada ada perintah, jadi amun kada disuruh kada kewajiban ngarannya. Berkata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, barang siapa yang tidak ma'rifat kepada Allah subhanahu wa ta'ala di dunia, pahamlah arti ma'rifat di sini tuh apa aja nang digawi, pahami bujur-bujur, apa aja nang digawi, apa aja nang diolah dalam kehidupan dunia ini nang digawi itu sesuai dengan apa nang dicontohkan oleh Rasulullah lah. Pahami bujur, apa nang digawi sesuai apa jadi dunia ini digawi, baik jahir, gawian jahir maupun gawian batin. Gawian itu sudah sesuai dengan apa nang ditunjukkan oleh Rasulullah, nang dianwakan oleh Rasulullah nih. Pahami jujurlah. Lalu inya apa? Berarti orang itu kada ada lain tujuan kecuali inya tuh hendak ma'rifat, pahamlah? Hendak ma'rifat. Ma'rifat itu hendak berjumpa, hendak terkumpul kepada Allah. Di dunia ini gawiannya perhatikan kitabnya. Bila inya kada kau ma'rifat demikian, ujar Imam Ghazali, di dunia inya tidak bisa melihat Allah kena di akhirat sekalipun inya masuk surga, pahamlah? Apa jadi kau tadi? Kisah kau tadi? Tetamu ada kitabnya anehnya. Biar masuk surga, ujar sahabat, aku kada ada artinya juga. Amun di sana kada ada nang kulihati. Aku nih hendak melihat Allah. Aku hendak mau kumpul Rasulullah. Itu gitu orang. Jadi ujar Imam Ghazali, walaupun ikam masuk surga, tapi ikam di dunia kada ma'rifat kepada Allah, apa artinya? Karena ikam kada bakalan kena berjumpa lawan Allah sekalipun ikam masuk surga. Kada aja aku sudah biar aja asa ke surga aja bertamu, kada kalau Allah tuh bebarengan, berarti kita kada innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pahamlah? Pahami mana ini? Ini kayak apalagi aku menerangkannya nih lah.
gaya bahari ini gaya guru bahari ini berangkat buat tawassul. Jadi guru ini membimbing aja, insyaallah dibimbing aja oleh guru, memahamakan, paham aja lah. Jadi beribadah setiap apa nang diolah, apa nang digawi, ibadah sesuai dengan digawi Rasulullah lah. Tujuan ikam, tujuan kita ini hanya ma'rifat, hanya hendak berhubungan, paham lah. Jika sembahyang na Allahu Akbar, nah waktu bacaan seolah-olah kita ini berpanderan, paham lah. Bila kawan nang kayak itu insyaallah berjumpa aja kena kepada Allah. Bilanya kada kawan nang kayak itu apa jadi Imam Ghazali ikam kada kawa berjumpa kepada Allah di akhirat kena walaupun ikam masuk surga. Tiada orang nang kada sempat merasakan lezatnya ma'rifat kepada Allah, maka di akhirat kena nya tidak akan merasa lezatnya memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Jelaslah kada kau memandang. Nah, yang paling diinginkan orang surga yaitu melihat zat Allah, sekalipun mereka sudah berada dalam kenikmatan dan kebahagiaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang nang masuk surga tuh masih ada keinginan, pahamlah. Kalau bang setelah masuk surga tuh menerima nikmat terakhir kayak itu ada. Orang nang ada di surga itu harapannya tuh sebuting lagi. Ada harapannya, artinya masih belum ada kepuasan. Inya masuk surga itu belum ada kepuasan. Kenapa? Karena nang diharapnya itu napa? Hendak melihat zat Allah Subhanahu wa taala walaupun inya sudah dalam dapat di surga dan inya kebahagiaan yang diberikan Allah sudah, tapi belum cukup rasanya. Nah, namun apabila Allah bertajalli, nah, dan mereka melihat Allah, maka semua kenikmatan itu akan hilang karena mereka mendapatkan kenikmatan yang lebih tinggi yaitu melihat zat Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu juga di dunia. Namun merasakan di dunia adalah apa-apa nang sakitnya, pahamlah. Nang sakit-sakit kita rasakan di dunia nih, problem hidup nih nah. Di dunia nih, jaka ibarat tuh dihasut, ka dipitnah, ka dimusuh, ka diberi sakit, ka kayak apakah? Merasakan itu datangnya daripada Allah nikmat tuh. Kada sakit kada nang tukangnya banarai nang sakit nya kayak itu. Nah, apabila selama ini dalam hati belum ada cita-cita atau kehendak atau ma'rifat kepada Allah, maka mulai sekarang kita masukkan ke dalam hati keinginan itu, bahwa sebelum mati keinginan kita untuk ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu. Al-Habib Abdullah Al-Idrus mengatakan bahwasanya jadi orang-orang nang hendak ma'rifat lawan Allah itu hendak ma'rifatnya ada berkisahan. Kita ini aja awaludin ma'rifatullah, awal agama ma'rifat kepada Allah. Nyaman nih menyambat. Hendak ma'rifat lawan Allah tuh ada syaratnya, pahamlah. Ada caranya, ada bimbingannya, ada rukunnya. Kadangnya semudah itu, Bang. Jadi ujar ulama, hendak ma'rifat lawan Allah ini Al-Habib Abdullah Al-Idrus. Belum nang lain. Ujar sidin mun hendak ma'rifat lawan Allah tuh harus menjalani dulu, dan menerapkan itu membiasakan dalam diri, dibiasakan dalam diri nah. Diterapkan tuh rutin. Kadanya nang satu mat aja, Bang. Kena ampih, kena hilang, kena nyanyau, kena kadanya kayak itu, Bang. 10 nang diandak di hati. Digawin ini 10 macam jasidin. Digawi ini Al-Habib Abdullah Al-Idrus menyampaikan artinya 10 macam jasidin nang digawi bila ikam hendak ma'rifat lawan Allah. Nang ini dulu digawi syaratnya apa itu 10 macam nih 10 macam makom atau kedudukan. Nah, bila 10 macam itu tidak ikam jalani, bila ikam kada menjalani nang 10 ini, mun bae pandir ayo kita ma'rifat kepada Allah, nyaman nih pandirnya. Nah, inya kada dapat ma'rifat bila ikam kada menjalani jar Habib Abdullah Al-Idrus, kada menjalani nang 10 macam ini kada bakalan dapat.
ini teori nang sudah digawe oleh Al Habib Abdullah Al Haddad. Jadi Al Habib Abdullah Al Idrus ini mengisahkan cara 10 macam ini, aku Jazilin tahunya ini teori daripada Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad. Siapa Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad? Beliau adalah Qutbul Ghaus, kutubnya Ghaus. Salah satu kitabnya yang harus dipelajari bila orang hendak menjadi nangba ilmu. Jadi salah satu kitab yang harus dipelajari. Nah, apa-apa nang 10 nih toh. Bila kita hendak ma'rifat Jazilin kepada Allah, kita mesti melangkahkan batis untuk menaikkan satu persatu makom ke makom. Artinya harus dijalani, pahamlah. Harus dijalani, harus dilangkahi, harus dilewati. Karena nang istilah kata nang pandirnya Jepang duduk tulak ini kada, harus dijalani ini, harus tunggal butingan dilewati. Ini kan kitabnya kita minggut berataan nih. Ini mengisahkan apa jar guru, tunggal butingan harus dilalui. Nah, makam-makam itu apa-apa nang harus dilalui. Pertama dulu nang hendak ma'rifat nih lawan Allah. Pertama, ibadah nang kada dimulai. Ibadah apa aja, apapun ibadah, bentuk ibadahnya kayak apa aja, tapi kada dimulai lawan taubat. Kada bertaubat. Ujar kita taubat nang dimaksudnya hijrah. Hijrah nang dimaksud itu pahamlah, ialah hijrah nang sebenarnya meninggalkan apa nang dilarang oleh Allah, masuk apa nang diperintah oleh Allah. Itu hijrah nang sebenarnya. Sebenar-benar hijrah ialah meninggalkan apa nang dilarang oleh Allah dan Rasul, menggawi apa nang diperintah oleh Allah dan Rasul. Hijrah nang sebenarnya. Jadi ibadah nang dimulai apapun, tapi inya kada dimulai dengan taubat. Taubat yang dimaksud ini bacaannya jakah ibarat nih, astagfirullahaladzim, itu bacaan, lain perbuatan. Nang dimaksud ini perbuatan taubat. Perbuatan taubat itu meninggalkan nang dahulu ayuja dahulu inya kada baik, ahli maksiat, bajingan, rampuk, penzina, pembunuh, asal jangan durhaka lawan kuitan aja lah. Lawan syirik kepada Allah pun inya diampuni. Inya taubat, diampuni Allah, bersih sejak itu. Itu taubat. Jadi taubat itu meminta ampun apa nang kesalahan dahulu, nang perbuatan nang dilarang Allah tuh digawinya. Apa nang diperintah Allah ditinggalkannya, dilarang digawinya. Lalu inya bertaubat, ampih inya jangan lagi. Taubat itu ngarannya hijrah, ngarannya kadada lagi nang dahulu jaka ibarat kayak ini ampih, nang dahulu mucai ampih, nang dahulu kutuk ketujuh nang kayak ini ampih, nang dahulu Jakarta makan nang kada baik boleh kan ampih, kayak apa ampih, jangan lagi. Itu taubat. Jadi ujar ulama, ikam beribadah, ibadah apa aja ini Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad, nang mana salah satu kitabnya harus kita pelajari bila ikam hendak jadi alim. Salah satu beribadah tapi kada dimulai dengan taubat, artinya kada berampih dan nang kada baik. Apa aja sidin? Seperti membangun sebuah bangunan di atas laut. Jadi apa nih ikam olah itu rusak. Apa nih ikam olah? Ikam beribadah tapi taubat ikam kada jalan, iya pulang kena. Hanya tuntung belum bapacul kopiah, jurang belum bapacul tapih, belum bapacul apa-apa, iya pulang kena. Maksiat zahir, maksiat batin, muntungkah kena, hati kah kena.
ini laksana membangun bangunan di atas laut Jasidin. Kada ada artinya. Nah, taubat adalah pondasi ibadah. Jadi taubat itu pondasi dasar kita beribadah. Makanya jika mau sembahyang Jasidin, nah bila ikam tuh hendak sembahyang, apa nang kita gawe dulu ya? Udu Allah. Lihat di sini. Kenapa? Karena udu merupakan taubat atau sebagai pembersihannya. Jadi orang berudu itu sebetulnya pelajaran, makanya rancak menyampaikan bila ikam sembahyang ada tuh udu kayak itu Allah. Artinya apa? Udu itu tamsilan taubat. Makanya nang dibasuh tuh muha. Orang berwudu apa sunatnya ya? Sebelum wudu apa sunat? Sebelum berwudu sunatnya apa? Ini kena kenang apa di luar daripada mandi junub apa? Sunat wudu. Sebelum mengerjakan wudu apa? Baka kumur. Yalah. Memasukkan banyu ke hidung. Iya kata? Imbah itu apa dibasuh? Masuk wilayah wudunya, membasuh muha dari tempat tumbuhnya rambut sampai ke bawah dagu. Ya tak? Imbah itu tangan sampai ke siku. Imbah itu membasuh sebagian kepala, membasuh kedua telinga, hanyar napa? Batis sampai ibu mata kaki. Itulah wudu taubat kecil. Kenapa buka kumur? Karena antara sembahyang lawan wudu itu berkaitan, antara wudu lawan buka kumur berkaitan juga, memasukkan banyu ke hidung berkaitan juga. Jadi memang buka kumur lawan masuk banyu ke hidung itu memang ada rukun wudu, cuman masuk dalam bab syarat wudu, pahamlah. Kenapa buka kumur? Muntung berjaga berhimmat. Jangan kayak babinian ya lah. Babinian itu sudahnya ini belum sembahyang nih toh. Hidung tuh jangan hingot mah cari kesalahan orang aja terus kayak kucing cium hingot ya lah. Kucing tuh nang diciumnya hingot tuh dua aja tahinya long kamihnya, bila ada nang ligat hingotnya itunya nang dibasuh tuh muha. Di muha tuh ada mata. Muha inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Muha wajah tuh nah dijaga. Limbahnya apa pulang? Tangan, telinga, kepala itu dibasuhi, otak tuh nah sehat-sehat sedikit udah sembahyang. Bila sudah sembahyang tuh otak tuh sehat-sehat sedikit, jangan kayak orang gila terus ya sudah tua. Kayak itu nah. Batis pulang dibasuh sampai buku kaki, jakalin tohot nang dibasuh bagusan juga lah. Ini sampai buku kaki artinya berjalan tuh cari nang bagus-bagus aja gen. Hanya sembahyang. Ini Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad, lihat kitab situ. Itu berkaitan lawan sembahyang, kayak itu juga dalam ibadah apapun ikam taubat dulu. Semua hal nang dilarang oleh Allah harus taubat tahulah. Apa aja nang digawi taubat. Baik dari ghibah apa-apa karena ditaubatakan nang harus diampih itu apa? Ghibah kena duduk di warung-warung di mana-mana duduk di higa jambatan apa nang dikisahkan? Nang dikisahkan bila bujur jadi ghibah, kada bujur jadi fitnah, nang mana bujurnya? Ba'adu hasud kayak apa? Di mana-mana kena dudukan lelakian nenek. Jaka babinian wajar. Lihat deh kitabnya nah bujur-bujur. Harus tobat. Bila kamu ibadah harus tobat. Baik dari gibah, ampih, jangan lagi. Jadi menyampaikan ini bukan menyambat, kada artinya bila disambat ini nah dibacakan kitab malam ini loh ada yang tersinggung isok ke ampih. Itu maksudnya.
Kadanya menguyak aja bang, kadang nih menyuruh ampih, paham lah. Tahu umur tuh masih ada. Ini menyuruh ampih, menggibah. Gibah itu berkisah nang bujur. Bujur, nah dikisahkan ini bujur, tapi berkisah di belakangan gibah jadinya. Bilanya kada bujur, fitnah jadinya. Ampih, jangan lagi. Amun hendak beribadah. Amun ibadahnya jangan negawi dengan itu kada sing ampihan, paraya gen, paraya nangai paraya jano ya lah. Nang kedua harus bertahan lah dari bepandir nang haram, berkata-kata nang haram pun ampih. Limbah itu ayo taubat dari makan minum dan pakaian nang haram dan lainnya. Ayo semalam berpakaian nang haram, minum nang haram, ampih. Jadi malam ini bacaan itu bukan menyindir, kada menyuruh ampih, pahamlah. Karena salah satu perbuatan nahi mungkar ini menyuruh ampih. Amun ibadah, amun hendak ibadahnya bagus, ampih jangan lagi. Nah, taubat dari semua itu adalah modal utama bagi orang yang hendak mengenal Allah. Mun seorang hendak mengenal juga lawan Allah, kecuali kada. Mun hendak mati selamat juga. Jadi membawa ini bukan apa-apa, membawa mudah-mudahan kita ini selamat. Berataan itu nang dimaksud. Kada ada jalannya. Jadi kelupang menyindir supaya tersindir, supaya ampih, pahamlah. Itu nah, karena apa kada. Nah, imbahnya pulang orang nang benar-benar taubat kepada Allah akan diberikan Allah hidayah. Bila ikam bujur-bujur taubat ampih daripada nang kada bagus lah, Allah akan memberi hidayah, yaitu apa? Hati itu kada ada lain, ditanamakan rasa cinta. Cintanya itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Cinta. Nah, jika Allah mencintai kita, apapun ibadah yang kita gawi akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun apabila kita melakukan ibadah tanpa didahului taubat, setelah melakukan dosa, seperti setelah menggibah kita salat, maka salat kita tidak akan diterima karena datang dari orang yang dibencinya. Pahamlah? Jelas kada? Bah, dudukan berkisah mengisahkan kadang beresnya. Jadi kitab dan lihatin lah, perhatikanlah. Libah tuntung oma ini apa aja orang bahari kayak kala latu muntung nang digisahkan nang kadada fitnah hasud nang dianjurakannya, membawa orang jar kitab minggu tadi. Kenapa? Karena nyata golong nafsu syaitaniyah, membawa orang kada baik, berpandai kada baik, memfitnah orang, menyambat. Limbah tuntung itu mahancap beribadah gawiannya. Mandi zunub kada, taubat kada. Lihatin lah, sekali lagi baca nah. Maka salat kita tidak akan diterima. Lah, lihat di sini, seperti setelah menggibah. Setelah menggibah kita sembahyang. Yalah. Itulah tulisannya lah. Maka sholat kita kada diterima oleh Allah karena datang daripada orang yang dibencinya. Jadi sembahyangnya itu bukan dari Allah kada, tapi karena dibenci orang, membenci orang. Karena membenci orang. Imbah tuntung beribadah. Aku melihat tadi jarak. Aku waktu sembahyang tadi kelihatan aja pang si anu tuh kada si sembahyangan sekali. Sekali itu pulang menyambat. Rupanya anu sembahyang itu menyerang orang. Nyamannya kada ada ilmu tuh, kada ada luput daripada syariat tuh, kada ada. Karena nang kita gawi itu apa nang dipakai oleh Rasulullah, apa nang digawi oleh Rasulullah kayak ini kita umpati. Jadi fitnah tuh sesadangnya tak bolu-bolu mati iyalah. Sesadangnya kamu sudah mati kena klepek-klepek ngalih kena ada musibah. Tahulah nang musibah datang buat anak, musibah datang bini, datang ini tuh kadanya musibah bang. Setiap apa nang kita gawi itu upah-upahnya, pahamlah? Itu upah gawian seorang, upah gawian seorang sebujurnya.
Jadi kada mengeluh. Jadi manusia itu tidak terlepas dari dosa. Jangan kita takutan nang dahulu. Kita ini diberi Allah takutan nih, diberi Allah kesempatan umur ini, kita jangan takutan dosa dahulu. Kenapa jangan takutan? Diberi Allah umur, lah kasih taubat. Lah kasih berampih. Kenapa takutan? Ini umur ada nah. Masih ada. Sampai kena batasnya napas itu di kerongkongan. Ayo lah kasih. Baik disengaja atau kada disengaja. Tetapi ada taubat, kita lakukan taubat pagi dan sore sehingga diri kita tidak terkait dengan dosa satu jua pun. Lah kasih taubat itu. Ibadah kita sekalipun pas-pasan atau sedikit, tapi kalau kita dicintai oleh Allah, maka ibadah itu akan menjadi besar nilainya. Jadi ada jika ibadah itu apakah dari ibadahnya kada nang dicari itu dicinta oleh Allah. Kenapa? Dosanya dihapus lalunya menggawe. Nah tetapi berapapun banyaknya ibadah, jika tidak diawali dengan taubat, tidak ada artinya. Ini amun hendak menjalani ma'rifat, pahamlah. Katanya pandirnya kita nih harus ma'rifat kepada Allah. Awaludin ma'rifat, pandir ini nyaman dong lah. Kayak pegerang ya, kenal dulu diri ini. Ada mudah itu. Ini awal yang pertama dulu, nah taubat dulu. Karena ibadah apapun bila diawali, kada diawali dengan taubat, taubat itu ampih. Menyesal apa nang digawe dahulu, kada mau ulangi lagi. Itu taubat. Nang kedua pulang, satu itu nang dijalani. Nang kedua, orang nang hendak menjalani ma'rifat kepada Allah, inya harus wara. Apa itu wara? Berhati-hati dalam seluruh aspek kehidupan. Dibarisi lah, nang buah kitab situ dibarisi. Artinya hati-hati di dalam aspek kehidupan itu apa? Dalam gerak-gerik apapun yang digawi di dalam hidup nih, hati-hati. Hati-hati, jangan bergabah menggawinya, jangan, hati-hati. Dilihati dahulu. Apanya kalau melanggar hukum apa kada? Itu nah, lihati. Kenapa? Dilihati. Baik dalam bepandir. Hati-hati. Hati-hati bepandirnya. Karena itu tadi membawa orang menggibah, memfitnah, dihasut orang, pandir nih tak? Pandir, makanya orang bahari. Iya kadang-kadang tuh akibat olah soran, kuitan terbawa buruk, wadah belajar terbawa buruk, kampung pun terbawa buruk. Kenapa? Nih contoh, tulah ke wadah guru rutin nih. Wadah guru alim gurunya, bagus, alim gurunya, soleh pulang gurunya, luar biasa. Tulak rutin, kelakuan menggibah, tetap memfitnah, rancak rutin, duduk nang kaya babinian, gawian nang diolah nang kada bagus, apa jurang toh jurang ke pengajian lancar ke wadah guru nang tabuat, pahamlah. Padahal guru kada tahu, iya kada kerasaan katulahan lawan guru tuh kada tahu orang mana, orang anu terbuat pulang kampung, anak siapa, anak si anu terbuat pulang kuitannya, iya ketulahan. Inya guru tuh kada tahu, ujar orang dulu bila mucil tuh jangan membuang ngaran sekolahan, jangan membuang ngaran pondok, jangan ngaran guru pun jangan. Itu supaya guru tuh jangan terbawa. Guru alim sudah tuh jurang ke pengajian guru anu maka murutin, tapi ya Allah pemandiran ini hasutnya lu biasa. Pas guru nang tersambat, siapa nang bolah? Karena Nabi ada memadahkan di akhir zaman kena ada orang menyumpahi kuitannya. Ya Rasul kayak apa? Orang menyumpahi kuitan itu kayak apa? Seseorang menghina kuitan orang, disambat orang juga abah hikam tuh nah kayak itu nah sama tak? Iya sama. Jadi dalam benar tasawufnya malam ini bagus benar. Arti wara apa inilah?
bab wara apa ini kan arti wara? Hati-hati. Akhirnya apa? Kita kadang merasa, makanya orang-orang, coba lihat orang-orang nang alim, dirahasiakannya kadang-kadang gurunya. Kenapa? Supaya gurunya itu jangan terumpat, paham lah. Karena dikisahkan, wah maka itulah murid guru. Padahal gurunya kada tahu, paham lah. Kada paham. Jadi di situ kanaknya orang disembunyikan orang. Pas nang kada tahu, kasihan nang wadah di belajar taumpat. Rumah jurang nang kayak itu kelakuan. Kan? Apa pulang bepander warok dalam apa berpakaian, apa gerang warok nih? Randah, menjaga, dalam bepander menjaga. Jaka waktu jangan sampai orang tuh sakit belum mendengarnya, paham lah. Ada aja kok kada bepander inya di lain pulang kan. Inya uja artum ali panjang tanduk tuh kada sampai, tapi amun pandir tuh sampuk tau lah. Tuh inya limbah itu apa? Jaga pulang dalam berpakaian. Kayak apa orang menutup auratnya nang bagus. Mbak itu jaga dalam memandang. Dalam memandang tuh lomba lihat. Jaga pulang dalam mendengar. Jadi mau kita hendak menghindari ini ya kurangnya bergaul tadinya. Kurangi. Nah jaga pulang masalah pemakan. Jaga pulang masalah minum. Banyak nih masalah makan kayak apa, masalah minum kayak apa, ataupun bergaul jaga juga. Sehingga apa nang belum jelas halnya, halal haramnya atau boleh tidaknya mesti ditinggalkan. Dahulu sudah aku sampaikan lah. Sudah kalau pengajian kita jangan berbicara untung ruginya dulu, jangan itu kalau. Iyalah, karena nangku bacakan dahulu itu kitab lain. Nangku sampaikan tuh itu isi kitab lain. Nah malam ini dalam kitab ini kita jangan berbicara untung ruginya dulu. Nang dibicarakan tuh halal ke haram tuh nah. Baik ke buruk. Masalah untung ruginya nang berdahulu itu ada tuntung. Nang dibicarakan ini nang kita perhatikan itu apa nang kita gawi itu halal ke haram. Itu aja itu nang dahulu. Nah di sini keluar malam ini disampaikan oleh Sidin. Nah itu tinggalkan bilanya meragukan, tanyakan terlebih dahulu apa nang dianuakan dalam hati tentang boleh atau tidaknya makan ini, boleh tidaknya mengucapkan itu. Kenapa demikian? Jadi ujar dalam hukum wara bepandir itu kan hati-hati benar. Aku bepandir nih maksudnya apa? Bagus bang kisah menasihati, tapi di hati seorang timbul hasut. Kayak apa? Jadi ujar ulama anwi dulu digaduh nih itu dulu. Nah jika hati ragu, orang-orang mesti meninggalkannya. Itulah wara. Apabila kita bisa wara, Allah akan memberikan hidayah, yaitu apa? Asyuk. Apa itu? Rindu. Asyik jadinya. Ini asyuk, rindu. Apa? Iya nang apa-apa tuh rasa jadi hiburan terus. Diberi ini nang kayak ini jadi hiburan, kayak ini jadi hiburan. Rindu lawan siapa? Rindu lawan Allah. Orang nang rindu kepada Allah tidak takut inya mati. Orang nang rindu Allah tuh karena takutan mati. Makanya di zaman Nabi fisabilillah, nah lagi memakan kurma, makan kurma perang ini lawan Nabi. Lalu disampaikan oleh Nabi, ujian Nabi, siapa nang gugur di badan perang, bidadari sudah menghadang Allah ridha lawan inya. Nah hatan makan kurma timbainya bukah mendatangi musuh. Siapa jan Nabi? Si Fulan Rasulai. Kenapa? Makanya belum disuruh menyerang berdahulu. Ujarnya Rasulai, amun salang menghabiskan kurma kelambatan masuk surga. Ayo
mun salang mah habisakan makan kurma bebila masuk surganya, tolak dipanah orang meninggal apa aja Nabi Allah ridha lawan inya rindu. Dan orang nang parak lawan Allah itu orang nang sudah wara kadada lagi inya takutan lain selain kepada Allah itu orangnya pewanian, pahamlah. Orang wani-wani itu inya tuh kadada lagi pandangannya jaga-jaga bojaya. Kalau bang almarhum guru telah guru sekompol tak ada jaga sih dinta ya kan itu takutaninya karena ada. Ingatlah kita sebuah kisah bahari siapa nang menantang Nabi itu jagao orang kada nang waninya. Jadi amun hendak tahu orang nang kada apa jurang kada berdinding lagi lawan Allah tuh kada takutaninya kada sebujurnya. Nabi SAW itu ani amu kada hilap di dalam kitab tarikh itu siapa nang ahli gulat itu di zaman Nabi Manun kah nggak salah ini kada ikam kada Manun nggak salah ini dari suku Quraisy ini nih juara gulat arti juara gulat itu gulat di zaman Nabi itu bila kalah mati tahu lah dikacaknya nah dipelintirnya di piping gulu di mana mati ya betul kada seikung-ikung kada wani melawannya. Artinya apa hendak aja melawan kada dijinakan Nabi. Rasulullah sedikit pun kada takutan. Ujar Sidin, sini aku menghadapinya. Kenapa demikian? Karena Rasulullah hendak menunjukkan lawan umat artinya apa nang ditakutan akan. Sidin itu bila nyebut Sidin menggawi imbah berhadapan berjanji artinya bila aku menang ujar nang raja gulat ini Rasulullah ikam jangan lagi dakwah wahai Muhammad ayo aja Rasulullah ujar Rasulullah bila aku pangnang manang ikam hakunlah taat kepada Allah mengikut perintah Allah kada apa senyum artinya diremehkannya kada mungkin nah sampai aku ditaatkan Allah ikam joko kalahkan ayo aja Rasulullah mulai sapak sekali mulai napa gugur anu Rasulullah itu salah tadi aku janjian sekali aja jurang kada takutan kayak Rasul kada ya Rasulullah berdiri pulang bebayah hendak mahantam ke Rasulullah rabah pulang anu Rasulullah itu peleset bener tadi aja ini kayak itu orang cakah tuh tau lah orang nang kada beres tuh kayak itu sudah nyata tuh juga terjelapak tatap kada aku limbah nang ketiga bang berdiri kada kau lagi berdiri dapatnya dari Rasulullah petikaman apa aja Rasulullah anon nang kuat itu bukan aku ikam pun bukan lemah hari ini dalam kitab tarikh hari ini nih bukan antara nang kuat lawan nang lemah kada tapi ini karena kekuatan Allah bila ikam hendak lebih kuat daripada ini lagi nah ikam miliki ayo ikam pegang jangan jauh ikam ma'rifat kepada Allah jangan ikam jauh lawan Allah nang maha kuat menangis manon hanya beriman ini ahli gulat ini. Nah apa jadi kita muliakan nah orang nang rindu lawan Allah nih kitabnya subhanahu wa ta'ala inya kada takutan jangankan mereka itu mati pun kada takutan kenapa? Karena rindu lawan Allah rindu orang rindu siapa kada hendak ketujuh bertamu kayak itu nah jadi apalagi bayi jurang gartakan ini makanya orang-orang nang wara orang-orang berilmu bujur nang inya nang hendak berhubungan dengan Allah inya pawani jadi mau kedua nih aja kayak ijul kedua nih kawin macam ini ke tahun ijul ini kayak apa kisahnya nih lah udah gaya aja lah jangan mengantuk wara nang ketiga nang harus di jalan ini zuhud tiga hanya lah ngalih mana lah berapa tadi 10 menangkah itu aku kada kawa jua sudah nah among kada kawa jua menyarah aja dari Julai kada kawa jua ompati orang nang sampai gen hubungannya kepada Allah itu gendah kada ngalih umpati baik sifatnya ini umpati nang ketiga yaitu tidak mencintai dunia atim cintai dunia itu karena dibuang kada. Nah dan arti dunia yaitu sesuatu nang melalaikan kita daripada zikir kepada Allah artinya jangan umpati apa-apa nang pindah melalayakan seorang nang mahalah-halangi seorang
nang menjauhkan kita daripada Allah. Jauhi. Bila pacangan tuh membawa seorang ka anu je umur sudah tua lah, ini hakun aja ini masih tinggalkan dah bangalih. Itu dunia. Sebab dunia nang ada pada kita, ada nang membawa kepada ibadah, ini boleh disayang, dan lagi ada yang membuat lalai dari mengingat Allah, yang sering membawa kepada maksiat, ini yang mesti dijauhi, jangan diparaki. Apabila kita mampu menerapkan zuhud dalam hati, Allah akan memberikan kepada kita khusyuk. Khusyuk apa? Al-qulub di dalam hati ini. Nah, apa nang digawe itu rasa khusyuk. Khusyuk itu paham lah, tahubung itu kan sudah lah di dalam hati. Nah ini limbah itu pulang napa dalam beribadah dan khusyuk inya hatinya dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada mahayabang. Nah, orang nang hubud dunia ibadahnya ini salat dan zikirnya kepada Allah tidak akan khusyuk. Kenapa? Karena khusyuk hanya diberikan kepada orang nang zuhud. Jadi khusyuk itu ketahuan hanya kepada orang nang zuhud. Nang keempat sabar. Sabar. Ini nang harus dijalani. Orang nang hendak ma'rifatan Allah, sabar. Sabar yaitu mempunyai tidak mencurahkan isi hati kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik dalam menghadapi cobaan langsung datang dari Allah, seperti sakit ataupun sesuatu yang datang dari orang lain, seperti fitnah atau gangguan tetangga. Jadi apa? Ujar ulama, kada mengeluh baik dalam menghadapi cobaan yang langsung datang dari Allah, seperti sakit atau apapun, ataupun sesuatu yang datang dari orang lain, difitnah oleh orang lain, disambat oleh orang lain, dihasut orang lain, lagi, nah kayak artis aja deh. Limbah itu pulang seperti fitnah atau diganggu oleh tetangga. Abutkah kada? Tenang. Apabila seorang sudah mantap dalam kesabaran, maka Allah akan memberikan orang itu hidayah berupa anas billah, manusia nang di bujur-bujur disayang Allah dari Allah. Nas manusia datang Allah bujur nenek ya lah. Bilanya kau tuh memakai itu sabar inya dasar manusia datang Allah nenek kada lain lagi. Nah, atau orang ini jinak tunduk kepada Allah, ia akan senang berzikir kepada Allah. Intinya apa? Ingat, ini apa-apa ingat Rasulullah Allah. Nanang kalimat fakir. Ini syarat nang kalimat fakir. Apa itu fakir? Pengertian fakir di sini yaitu berhajat hanya kepada Allah, inya merasa miskin, pahamlah. Fakir ini maksudnya bukan kada bersyukur, kekayaan kada, merasa miskin, merasa kada mampu, merasa kada kuasa, fakir yang dimaksudnya. Perhatikan kita lah. Jadi fakir yang dimaksud itu ialah ini merasa miskin dalam kekuatan, dalam kehebatan, artinya kada bisa apa-apa. Nah, lalu inya ini lah menggantungkan pengharapannya kepada Allah. Nah, inya walaupun inya merasa, nah, baik dalam urusan rezeki, kesehatan dan lainnya. Kau aja ibadat berobat, cuma inya kada hendak lapas daripada Allah juga. Artinya tetap inya merasa kada kuasa. Jadi fakir di dalam hal kayak itu. Nah, jika kita sudah menerapkan dalam kehidupan kita yang demikian, Allah akan memberi kita karib atau kurup di hati nih, atau kedekatan dengan Allah karib benar di hati nih, masa parak lawan Allah.
merasa parah lawan Allah. Inya ka itu tuh sudah tuh. Nah, nang keenam syukur. Apa gerang nang disyukuri? Syukur nang disyukuri itu syukur apa? Nang mana nang disyukuri? Ini nang keenam syarat nang keenam di dalam kitab ini ujar Habib Abdullah Al-Idrus nang digawe oleh Al Habib Abdullah Al-Haddad 10 tahu jar ulama lain tambahannya berapa, artinya syaratnya banyak. Insya Allah mudahan kita panjang umur sehat, kita sambung minggu akan datang lah. Ini kebanyakan ujung kadang-kadang masuk lalu nang disampaikan masih ada 2 kali belajar kita lagi lah. Hanya parai. Minggu kena kita masih kelak. Hah? Penutupan lah minggu kena lah. Insyaallah lah dan panjang umur. Minggu kena kita sambung nang ke-6 dan sampai nang ke-10. Nah, kita sambung insyaallah. Mudahan kita sehat. Tanamakan niat lillahi ta'ala, nawaitu lillahi ta'ala. Minggu kena aku hendak belajar pulang menuntut ilmu. Ini kadang mendengar kadang ini menuntut ini belajar bujur-bujur. Mudahan kita jadi alim lah. Alim itu paham dan maksud apa ya? Bujur-bujur dapat titipan ilmu dari Allah, diberi Allah kekuatan gasan memakai. Jadi setelah belajar nih kemana aja bawa aja. Kita guring dibawa, kita berjalan dibawa, kemanapun dibawa. Jadi bila kita menerima apa-apa, nang kayak malam ini menerima apa-apa, tenang, bawa aja. Kita ini tenang, jangan abut, ada aja, karena ilmu dibawa, di mana aja dibawa, sampai ke WC pun kita bawa. Kenapa? Baca bahasa behera kayak apa, masuk keluar WC kayak apa, kan ilmu dibawa, karena dibawa itu lo tahu, ingat. Nang awalnya betis kanan bebulik, ada ilmu, hendak masuk WC dibawa, ya boleh, bawa aja kemana aja, asal jangan dibaca, kan kayak itu loh. Bawa tapi kada dibaca. Nah, jadi itu kisah bahari Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala waktu dirampok. Jadi Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala waktu Sidin berjalan, Sidin kan pertama menulis kitab. Jadi Imam Syafi'i itu menulis sebuah kitab, dirampok orang di tengah jalan. Imam Syafi'i curang apa? Anak muda itu apa kamu bawa? Aja Imam Syafi'i ambil aja beratannya harta ulun, ambil aja. Kitab guru di bawahnya, kitab Imam Malik. Ujar Imam Syafi'i nyebut perampok, ambil aja beratannya, ambil aja. Kenapa? Cuman sebuting ini jangan. Jadi ujar perampok, kenapa? Makanan lain ikam suruh ambil aja, maka di situ barang berharga. Sedangkan catatan yang ini kan jadi ikam jangan. Kenapa? Ujar Imam Syafi'i, ini ilmu. Jadi ujar perampok, jadi ilmu itu kan catat di situ aja lah, inggih. Amun kucontan kayak dipang kitabnya hilang lah ilmu ikam. Nah kayak ini lah. Kita mandak ilmunya di sini. Jadi dia perampok, amun kucontan, kau ambil bang kitab ikam ini kan kada ilmu lagi lah. Ujar perampok, anak muda ilmu tuh jangan andak di kitab aja, andak di awak ikam. Jadi kemana aja ikam membawa ikam ilmu, kayak itu lah. Nah jadi perampok tuh sudah melajari, memadahi sudah. Jadi perampok bahari ya sambatannya perampoknya alim juga lah. Daripada hendak mau uji Imam Syafi'i, hendak memadahi Imam Syafi'i, menjadi ujar perampok jangan mengandak ilmu di kitab. Ilmu tuh andak di awak, kemana-mana dibawa. Karena mau andak di kitab, amun kitabnya hilang, pak ada ilmu lagi lah. Kayak itu nah, paham lah. Mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat aja lah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.